Nge friends norbai hai taisa malai phiroka hani je ketal blog tabung kang par bisingo habjak no tongna selo honai par kisa berai thangan honai paro phalai mani temasu tongoi ko kaka kan ukologo no khana kaisa khuma bun bung tang malia norto nokho sini tong khana mo sele sino hai bun bung maya tabung nor nang kam phono no khum aska bari tong hata buk markhe ko nai ji pura thas ko bari tong ha yang rogo Nahadi. Ta kisa norok nanya ji, obo bubar se belai hai nanya ji. Iko, pura thas bin belai ke kerang, bubar bo belai hai. Tabu kang, onyo jago kum, tebo onyo nanya bagai thangai jonggo. Obo no zat bas ke bari jonggo tabuk. No sampla tongma jago thangai phunugano sampla rok norok nuya baloi jongkhana agi bandoko tong pusi rogo tabu khirikha abun bagai thangai nagena nuya baloi jongkha samplai ko malaikha nanya ji ko pura naithong ko bari jongkha orte buar bang iko humke sampala ni kesaro ko yang beng sampla mama yango tabu ni jaga sung thanglai wana oma tam sabo ka tam jene abo saimi anglai nor nanya ji orbo waing tinta tongo oma Nggak seng tabuk oro leng khani basak lai chongo tui kena bo anu kologo nor no khana tui ke saro je abo bathak jangnai jaga ke nor boro phai bathak bai mano bathak dei o ar de oi ko nor nok no hur chong khana je ke khrang tin osagao kanan bagai jeng tab thanglai chongo pura thana rorok ngai homa or phai thandar ngi siu hasko tungkha yang tingki ko nokrok nuhro jo koi tam koi suk oro norok leng khang ka tirok ka koro tirok man thogo sajang nai man thogo oro obongke sarai rok kamani jaga waing tongoro tei kobangma sorojang nai tongo obongke pathor ni lama nanya je hombeng pathor mama obongke lama iko obongke orni gari no ni mangka tom hai ombai opar bisingo guri ui nai manota oje gari bai pura thasa barkha ono lama kinai kinan sang no chagai phunugui tongo aska markha barkha bo ta khomni obo bai thanga nai jinrok yango beng place ka hamase bugang je a sorojang nai jaga a jaga thangai tongo nor nai manai obongke soromani jaga yang ti kai thanai ko oba a bisingo sodok ri ka sabale ya ma obo sorojang nai jaga no obongke iko bufang kaisao sibuk botongo gayang tei borok waing sokjang nai tongo nai gi orang ki ko borok khorsani bangra je gola a gola tui rok phai tongo
Orang teka thawa abo. Enggak friends, sungtawak opar bising ni ongko sinai noko thama sinai. Jika talagai jangan channel bising video nai jong hangke subscribe khair di, comment khaji, share khaji, like khaji, tai support khai jong ni. Nor ni bagai jauh kaham video tui phaina. Nanya jawab karon mukti first gate ni jebus kanggo hap kanggo no mukti malayo. Oro kaisa.